¿Sabías que el bruxismo consiste en apretar, frotar o rechinar los dientes y que están asociados a factores psicosociales como la ansiedad o el estrés? Pues bien, algunos signos clínicos para valorarlo pueden ser mordeduras en los labios, en los mofletes, dolor en la articulación temporomandibular, dolor de cabeza, dolor en la musculatura masticatoria. Y un pequeño consejo que podemos daros puede ser relajar esa musculatura para aliviar el dolor, por ejemplo, relajando la boca y dando un masaje en forma de círculo. Nosotros en Kinética podemos ayudaros para tratarlo y mejorar el dolor, la movilidad y la funcionalidad.